ជំរាបសួរបងប្អូនវិសាកាហ្វេបង្គំប្រពន្ធធម៌ព្រះសង្ឃមកវត្តអត់តន់សេរីសេរីញើតសេរីញើតអឺមានពាក្យមួយម៉ាត់ទៀតអឺអញ្ចឹងចាំដើមមកមើលខាងក្រៅវិញតោះពោះមើលអត់តន់មានអីមានដើមណោតទៅតែដើមបងប្អូនជំរាបវិសានេះគឺជាកັບផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញ ដែលតែងតែធ្វើការបកស្រាយរៀងរាល់ម៉ោង12កន្លះរហូតដល់ម៉ោង1កន្លះបងប្អូនកັບផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្ងៃនេះគឺនៅជជែកអំពីការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការនិងការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតុលាការ នៅកន្លែងនេះហ្នឹងមនុស្សក្រោមដើមពូនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញហ្នឹងគឺនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញចាចឹងរៀបចំទីសិនមាត្រា 59 នៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 59និយាយអំពីរដ្ឋគឺត្រូវមានកាតព្វកិច្ចនៅក្នុងការថែរក្សានៅ ភោគទ្រព្យធម្មជាតិចាំតិចណាបានដោតមៃដាប់ស្រុកសម្លេងចូលហើយចានៅក្នុងមាត្រា 59 នៃឯកសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរនិយាយអំពីរដ្ឋត្រូវមានកាតព្វកិច្ច ក្នុងការថែរក្សាការពារនៅ GPS ទ្រព្យ សម្បត្តិធម្មជាតិរបស់ជាតិសូមប្រថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមលំអរកាយវាចានឹងចិត្តសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានៅក្នុងឯកសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា 59 ណាបងប្អូននិយាយអំពីរដ្ឋត្រូវបង្កើតជាផែនការនៃការរៀបចំការប្រើប្រាស់ដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅធនធានធម្មជាតិ របស់ខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យពួកយើងមកជជែកគ្នាអំពីវិធីសាស្ត្រនៃការថែរក្សាការពារធ្វើជាម្ចាស់នៃភោគទ្រព្យធម្មជាតិដោយថ្ងៃនេះតាមការសន្យាម្សិលមិញពួកយើងនឹងជជែកអំពីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតឡាការអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការព្រោះពួកខ្ញុំ3ថ្ងៃនេះគឺពួកខ្ញុំយក ការដោះស្រាយការការពារភោគទ្រព្យជាតិដោយប្រើប្រាស់តឡាការអញ្ចឹងម្សិលមិញពួកយើងនិយាយអំពីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមបែបករណីអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមបែបជាប្រព័ន្ធដូច្នេះថ្ងៃនេះនឹងជជែកគ្នាថាអ្វីទៅជាការដោះស្រាយតាមប្រព័ន្ធតឡាការហើយអ្វីទៅជាការដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការ រវាងការដោះស្រាយក្នុងប្រព័ន្ធតឡាការនិងក្រៅប្រព័ន្ធតឡាការតើណាមួយមានប្រសិទ្ធភាពនៅក្នុងការធ្វើជាម្ចាស់នៃទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ជាតិខ្មែរក្រោមទឹកលើដីនិងអាកាសហើយហេតុអ្វីបានជាដំណោះស្រាយនិងវិធីសាស្ត្រហ្នឹងគឺមានប្រសិទ្ធភាពអញ្ចឹងបងប្អូនចា៎ បងប្អូនដូច្នេះគឺដំណើរបេសកកម្មរបស់ពួកខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺត្រូវទៅដល់រតនគិរីជួបបងប្អូននៅរតនគិរីរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីផងហើយថ្ងៃស្អែកគឺថ្ងៃ 23 និងថ្ងៃ 24ពួកខ្ញុំនេះគឺមានបេសកកម្មក្នុងការជួយកិច្ចការងារសង្គមមួយទៀតគឺរឿងទន្លេមេគង្គអញ្ចឹងបេសកកម្មនៅរតនគិរី ពួកយើងបងបញ្ចូលពីណាទាំងរឿងកិច្ចការងារសង្គមផងទាំងរឿងកិច្ចការងារជាតិផងបងប្អូនជំនួមភាសាចែករំលែកចំណេះដឹងចែករំលែកគំនិតចែករំលែកវិធីធ្វើឲ្យមានសន្តិសុខសន្តិភាពក្នុងប្រទេសសន្តិសុខសន្តិភាពសន្តិគឺវាកើតមកពីរបស់ពីរយ៉ាងដែលឲ្យមានសន្តិ គឺសន្តិវិធីនិងនីតិវិធីសន្តិនោះវាកើតពីសន្តិវិធីនិងនីតិវិធីសន្តិណា
còn tệ bọ thì xa cái máy xong học miền chùm luộc miền cả tòa tệ và bây giờ phải bị nó không nên nhiều bãi sẵn tệ nó cứ về miền sẵn tệ vị thi cứ ca đại dương pro tệ bát sơn xã mà thị bài nhá ca màn vị để cháy sai ấy có ọt ca chùm luộc sai á bài nhá ca lang mau mà rồi mà quan mà bơm mà sai ca mau mà mán có ọt miền chùm luộc nếu nào mà muốn hào thà sẵn tệ vị thi sơn là thua sơ phía bởi dương ọt chia bằng cháu khi này ta là cao chùm luôn đấy cứ ọt ca tên bởi dương ọt này dây nhu nhung rồi có này dây có họ phụt phô khi này cao chùm luôn đấy ọt tê ọt rùm lộp xếp xoan thế vẹ ọt cạp xùm lạp ọt xếp xả ra cư nghiên cư vẫn cứ sát tế ọt cao chùm luôn tiếng chùm luôn không khuôn ấy tiếng chùm luôn chỉ mỗi nắng chân tỷ tỷ cái át đau mới xuống hướng dương của cái men hai là bảo kê đã bay xuống bọn ai dương mà đã xuống kì mình ngọc mới đấy, còn tệ đấy. Samadhi nâng bài nhá cứ vừa nâng chật ca đã xa chật ở ngọc nó sẵn sợ Samadhi nâng cứ thua ở dương biên khăn tẩy Samadhi nâng thua ở dương biên bê ta cả nam bộ thì ta ô bê khả Samadhi nâng thua ở dương phát đau tổ lưu tại rương thông rồi bọc bình hút lốt rương thông rồi bọc chiết rương thông rồi bọc chiết xa phù xa chân dương mình đau cả hai mua mau tam cầm xuôi thì hơi samadhi căn để chán và nhà dương căn để chán căn là ăn mòn cúc quan chật đó miền thứ ấy tam cầm hằng được khơi thay những tròn chuối chiết chuối đó ai lên tròn chuối đa cháu đó ắt thì mình qua thấy bom bô này quạt chặt đang hay quạt bạc cháu rồi quạt bạc hàng hay quạt của quạt cháu bật từ nè quạt miền đường chán á bom bồn cam bên bài nhà nó cứ mình phơi ở tam chất tam cùng hăng mua mai ra hai cùng nôm cung cuôn tam à rắm ấy nè chẳng hạn là sản tệ phía bán với cá phí sản tệ vị thị mũi tiệt cứ đi tệ vị thị thom mà đa tê dùng thu ấy cái đòi dùng thu tam cho bắp là bỏ chiết cho bắp là cô cho bắp bị phục lục đại minh cá prom riêng chưa mũi khi này trong một lúc bảo cá na miền cà phong riêng chỉ mùi khi đi miền cho bắp tùm loạp để cái máy giống ta bị ở cho bắp tùm loạp nó được còn sản đập loạp nữa cứ về miền prey prey cứ về ở miền sóc thì sóc cứ miền sản đập loạp cứ cho bắp chân cá nó sai bay hai cái đó mình tham vì biết rồi biết mai ơi bao phôi công phu xã thành nhiệt nó được còn tùm luộc chỉ mùi nẹt chết khang nẹt ngay bây giờ bảo prey cho bắp tới cứ ở miền sản kiềm thì trao nuôi cô bà cái này dùng phải hăng giá sản lập cho bà hai tại bởi cháu lui cù mua vô sản tệ vị thí cứ vô bắp cho bà cứ như tệ vị thí bà đó nu ăn miên hăng giá ăn miên ca cả sản lập cả đó này sai tam cả này đi khô ron để cô cá sản tệ phía mua chấm luôn hay số phía chui bình chạm mình tệ cho thưa bài na từ miên sản tệ phía mình cứ cô cá sản tệ phía cứ dùng bà sản tệ vị thí dùng bà như tệ vị thí vô thôi cho cô cá ấy chắc thưa rằng mấy từ cảm sản là hiệp nơi cảm của chị xong rồi bong bồn chân ruộng phía xá tớ phở bẹp ná từ ai bằng cao ban sân để hiệp nơi cảm của chị khi tôi bong bồn bàn mơ vi hiệp quỳnh của vi hiệp xá nó bong bồn nó khơi vi hiệp nó khơi đó mai cầu này bong bồn nhom xôm chai chum lê bay cần nước chỉ cần được nâng nâng ca thuê ở miền ca bóng ca nâng thì ni sàn tệ phiếp nâu Campuchia nó bóng ổn thì mua đầm bay thấy hai sàn tệ phiếp đấy cứ sàn tệ phiếp đó chết nhưng thì mua ca để ai thì ni bóng ca nâng thì ni sàn tệ phiếp nâu Campuchia cứ ca cho rùm chùm rồi nhỏ miền ca ăn vót nữa cái prom riêng sẵn để phiệp thì còn Paris mà phải bay tàu lá mới còn bốn rồi cao số mùi ai cái xa này cứ chỉ ai cái xa bằng cao ai cái địa chiết kia ai cái xa đã thua lang ở nhị tệ vị thí sẵn tệ vị thí non ca ca pia bồ nạ phiệp thực đầy ví dụ bài non nâng cao bá tê sẽ thực cái chiết ca áp hi vọt nâng áp siêu cơ sẵn để sọc nâng sẵn tệ phiệp chiết hơi chia sẻ cứ cả miền cả thì nếu chưa ăn rạ chiết
pi krop hattha lekhai tong os dai ban cho hattha lekha dai mien maha amnaich tang 5 dai mien prateh nau asean maha amnaich knong dombon cholana mon chol pak sampon hai nang akya lekhathika ongka saha prachechiet dai mok cho hattha lekha damnang oy samachik ongka saha prachechiet 192 prateh chang nih chi rueng ti 1 hai su ban to tiet bong boun thua mich oy mien ka anuvot neu kech prom rieng santipheap ti krong paris dambei bong kat santipheap hai thinea dal santipheap mien 3 kanle tiet ti 1 keu ka chou ruom rien ampi kech prom rieng santipheap ti krong paris rien mien chrang robieb na pui pruh kobuon don ta tu bai chi rien mien chrang robieb ko doy tae jeung mien 3 vithi knong sum to 4 vithi na knong ka rien dae kobuon don ta ban mon sal so che po li nang hai chi robieb nei ka rien kech prom prieng rư ko rien che ap ay ko doy chong rien ay muoy ko doy so keu sdap da yok chat tok dak che keu treh rih picharna po keu che chngol che su li kot ra kot chumnam che dam đồng sài ti pi được coi buôn ti pi là con cá bông cá san ti phep nên thì nia là san ti phep cơ cá cho luôn chúng rồi nhà miền ni tê rót rồi chia thập tay sẽ lấy phụ bạ nơi Campuchia thì mỗi cơ cá cho luôn chúng rồi nhà miền ở ẩm nai cầm pu tiếng bay chia ẩm nai đại ai kia từ prate khmai chia prate đại miền ni tê rót cá na tại prate chia prate đại miền ni tê rót nâng bệnh chập ở nơi mẹ đặc nam nhiều bài nâng mình trai bài xa chứ được coi bài chia bị thật nâng mình cho ban ở ẩm bơ nị toàn là phiệp cứ nẹ bà bật khó mình trai ban tàu tố nâng chẳng tại cho bà an vọt cho bà rừng mỡ muốn cứ nẹ đè bà bật khó lại khát thơ tại tàu tố tố chẳng cứ mình miên phiệp ả dụt để thoa nơ nông sẵn công chiệt miên tà là ca ai kê rít tơp tà là ca cứ ai miên mình trai sẽ hạ chiệt mẹ đặc nam sẽ hạ chiệt cứ ai thuê tờ tam cam sở thoa nâng vị trí chỉ việc được bọc luôn chia mình trai chia là bên chia trẻ nha chào crom mẹ sơ kết mẹ cắt đây chào crom xã xua chào crom con tra chị đào dân cá thuê miền đi tê rốt bởi chia thập tay ai kết cứ chia cần lưu tí pì không còn lưu tí pì đại ca thuê miền đi tê rốt bởi chia thập tay ai kết nâng phong đấy cứ miên chấm nói mùi tiết tội nó không nâng cứ cá chô luôn thay để xa cá bia và thòm một mình ai cứ xa là thòm nâng cứ chia bạp mê nó không cá bằng cá bán cho bạp tôi nên đi tiết nó không cá đặt ngoan chiệt và rồi thòm nâng đi hai đây bằng cá bán năm nay cũng phù tiền bày cứ đi tệ bán nhất đi tệ bắt tự bắt nâng ông này tổ là cá rồi thòm nâng đi hai đây bằng cá bán chia chụp phum mà ba lại mà các bạn thì cầm phum một tuần cầm rót về ni chụp bắp đầy thì chụp phum ba nâng chụp bắp tiểu tôn là sọc phì chụp bắp rục xì phun đa cứ chụp bắp từng lái từng buông cứ sát tay sát nơi cầm chụp bắp rót thòm nún đây chụp bắp từng ăn nâng hai chia đầm na cá thưa ở miền sản để sọc sắn thì phì đôi sầm nuốt đây cầm phum tay bánh chè nâng bị pro cá pro pro chụp bắp cứ chia đầm nó sải pro cá pro pro chụp bắp cứ chụp bắp cắt tô tay sạ cam một phiệp để thôi kho nâng tề đôi chị chào anh chàng dân bà dân khơi hai cặp tô từ tam chữ bắp cứ bên đây thầy dân cặp tô tại tùng vơ tề tại bà dân ở prai chữ bắp tề bà po rót bán khơi hai ở prai chữ bắp cứ ai sầm lấp cho mùi từng mùi tại mặt đòn chứ người bắp po đó còn cô sa côn mùi bọc phù kế hai vì mình treo bàn ăn quạt từ tam chữ bắp từ tiết phù chữ bắp cứ cặp tô tại sạ cam một phiệp để kho chúng cứ cá chôn luôn bằng cá nơi san tiếp hiệp nâng thiên nhiên san tiếp hiệp cứ chấm nốt tí pí cứ cá thôi miền đi tới rồi bây giờ thập tay rừng mòm ai cả riết tí bay cứ cá prapra nơi cá ta bậc cái sự thị âm na rồi bao bây giờ bồ rót bom ổn cứ bây giờ bồ rót cứ chia thiết xóm rồi bao chiết chúng bậc cao na tại trong ao không ai cứ chia prate để miền san tiếp xúc prate để miền san tiếp hiệp cứ lúc ra tại những chiếc bộ rốt đào tuần này thì chia cao sẽ cá ruột rồi bỏ chiệt chia thiết xong để miên ẩm nai nông ca chuối bùi bùa về đây này dầm bị chiết thiết xong rồi bỏ chiết cứ miên bầy cứ thiết xong này vô bái thiết xong bộ rồi nạ phiệp tực đấy nâng thiết xong rồi chia bộ rốt bộ chia bộ rốt cứ mình trai mê đặc nôm cứ
miền nghĩa cứ nghĩa nó cứ đầm nang ai bố rốt dân chờ bố rốt cứ chỉ nè rớt chú mua chỉ mê phùm chú mua chỉ mê khôn tự tiệt chân dân thờ tệ pra pra nơ ẩm nai để sọp tám chú bắp đầm bay bằng cao nâng chô ruông thì nia nơ xăm tự phiệp ta bố rốt ai chua rương ấy để ai chô ruông bằng cao nâng thì nia nơ xăm tự phiệp cứ tìm mũi cứ dân chờ bố rốt ai nơ khnông ca chô ruông thưa chia bộ rốt ai cái tạ niệm ca thưa chia bà chia bộ rốt ai cái tạ niệm nâng cư miền này thà thưa chia bà chia bộ rốt ai chế rước mê đặc nôm này vô bài ta thưa bạp ná tớ bà thưa chia bà chia bộ rốt ai chế rước mê đặc nôm này vô bài rương đè trâu thưa ná bóng bồn cứ ca đại bóng bồn thờ tè tam đán nơ vay khách chân nây cả nạ bạn vô bài đại nâng chọc chân nào bố thoa mà đá dương chỉ nè rước mê được nôm này vô bái hơi nó về đại môn miền cả bọc nó dương thời tết còn bà tam tại tuần này thì cả tập cái gì rồi bò cô cho bò nó mình tê đại từ mà cho luôn ăn vọt nó cá thừa bò rót bàn chế bàn đằng bàn còn bàn chồi bàn tam tan pro vọt hơi có đôi chia cầm cua xa sạch nhiệt rồi bỏ bay khi chôn bằng ốc nấm bù kê nâng khai tới chia mê đọc nôm để vô bái hai có vị trí tuôn này tì rồi bỏ cô chỗ bò từ tiết bù cô chỗ bò cứ chỉ nhẹ riêng chăm cả bò chân nọt môn bê cầm lòng bê hai nâng cao bền bốn tải ca nì dê ông bì ca thua chia bà chia bù rọt ai cái tạng niếm cứ dương chắc bà đam luôn ai tờ bông bà ổn dương ai tài miên phiêp khá hàn đời sơ lờ thua dương khá hàn đọc bà gọp đòi sơ lập rắm đa mong bộ phim bàn bà chị hai thà dương nâng bình bằng có chùm luộc cao tế bù bùa dương khá hàn bà gọp đòi sơ lập sả mát thị bà nha nâng ca mình bị chạy nhưng ca thuê chì bố rọt ai kì tạ niếm cư rùa miền ca tam đang nở bay kì chôn này kà nạ bạn vô bái đại nâng chuộp chân nọt dương tam bàn bà mán dương vô bà nâng sẵn bố ấy bố dương cư mình bên tam đang cụp kà nạ bạn vô bái tì bông bốn khá cư ắt vô cùng nứt nít tì cùng nứt ở bao cuộc nhóm thà bà nước non cá bắt chân nón chân nít bóng ôn khơi thả bay cái nạ bạ nâng chụp chân nón dương tam đan tại bay cái nạ bạ nâng đầu dương chập đầu mà cái nạ bạ mùi mùi nâng biến bay cái chân nạc là cứ dương sao bay cái chân nâng tầm vô móc tầm nẹt tầm nôn tầm mà đó mùi bong mạng sna xua sùm nu cốt tơ mùi dương vô một tiệm tôn đầu dương vô lên chụp sập dương vô facebook dương vô telegram dương vô cam chi vọt áp hay dương đã sùm nu mà đó mùi một bị non sọc nâng cào sọc nít chia rồi biết thà phụ dương rất mê động nó mà vô bái cứ dương thật scroll phụ quạt dương thật đăng thà phụ quạt chia nó ná hay dương thật sao chia nó crom cua sa sạch nhiệt rồi bóc phụ quạt từ tiết phụ bước cao về để phụ quạt khai tới chiều mê động nó mà vô bái dương thật bằng ca tùm nẹt tùm nôn chiều mùi nâng mặt trời cùng ơi phụ quạt chiều mùi nâng mặt trời kliệt kliệt hơi ở phục mặt đai rồi bóc mặt trời cứ chiều phụ quạt chứng dương thật ca bằng ca tùm nẹt tùm nôn chưa mình ban mình chạy âm pi bộ luật ai cái tạ niệm làm ở chương nâng tiết tế tại con tại xôm sang khai tha cha thôi chỉ bộ luật ai cái tạ niệm còn lương thằng này đi để chọn chạy nhưng cứ ca bằng ca sầm nua tục tử ca bằng ca cầm rong sầm nua tục hai đầm bay dương chăm xua từ bay khi chôn này cần nạp bạn nhiều bài để nâng chụp chân nào xua từ cần nạp bạn nhiều bài xua từ cố chụp bo dương thầu riêng vì cầm sơ thôi vì chi chỉ vệ rồi bỏ phục quân tà la ca rồi bỏ sự thả ban ở nhà thô miên tà mặt tại cách đôi chìa phổng đi bê âm yêu thiệt ai chìa sự thả ban thì ni đó xoan thì xoan thì phiệp nó không cao bỏ chân nào dương thầu tại đăng dương thầu tại trẻ nế bố rốt ai chỉ tạ niếm cứ bằng ca xoan thì phiệp nâng thì ni đó xoan thì phiệp thì bi cứ bố rốt ni tế rốt bố rốt ni tế rốt cứ chìa bố rốt đại chìa mà chắc này ông nai chẳng pram ni tế bài nhát ni tệ pro tệ bắt ông nai tổ lá cá ông nai xa ra bộ rực viết nâng ông nai tổ bọc bộ rốt đem liên cộng nọt nâu khu nông chú bạc thì bấy khu ca ra bạc chia chia bạc chia bộ rốt nâng cư dân thua chia bạc chia bộ rốt sạc cảm bạc chia bộ rốt sạc cảm ní nâng ai thì nia bằng ca xoăn tệ phiếp nâng thì nia đó tư thê rực phiếp xăm để phê bộ rốt sạc cam miền ấy cứ sạc cam nực non cá thôi chỉ bộ rốt ấy cái tạ niêm sạc cam nực non cá thôi chỉ bộ rốt ni tê rốt sạc cam nực non cá thôi chỉ bộ rốt cái trôm riêng sạc cam nực non cá thôi chỉ
chia bộ rốt ai rắc căn dục sở sở mà thị bà nhà cả mình viện chạy. Bộ nhóm, ta anh chạy kết thà áo vụt đó một phụt nè khổng cả bà chôm, cổp cả lạ tế xa, cổp sở thang nạp hiệp thôn xa tầng rư có bạp nà có đói cả rắc căn chọc sở sở mà thị bà nhà cả mình viện chạy. Cứ chia cả rẻ xa lùm nâng lời chất mùi đó rừng mỏm. Nơi chúng phua sở trơ đó kháng khá, có dương mặt bàn, bạ rư có mặt bàn, khlọp khlạch. Chúng sở trơ vì chấp đám khlạch, nơi chất ở một mòm cứ cả bọc căn, nơi cả cục rộng, cả chết cục rộng ả đom, nơi chúng phua sở trơ hai bài tay chiêu mình tỏ sột. Tu bây chỉ dương ai chanh đời xa cầm lăng bài mình, bởi nơi tức chất nướng cứ chứ tức chất ở một mòm. Đại chong mình chết tới thả, nhưng hai cứ chìa vốt đó, xong khăn rồi bọc bụi dương. Nóng niêm chưa bật chìa phù rọt. Nhưng đối chứ này, bấy nít cư chìa chùm này, ngay cả đại phương áo ý, không ai miên xoắn tế phiếp nâng thiên ni ở tàu xoắn tế phiếp chịt. Một bồn, cực bồn thì rọt hầm rồi nhá, cả xoắn phiếp ấy nhá. Mình tăng nếp bồn. Một bồn. Một bồn. Thế để bọn bồn bắt đầu bảo điên rọt hầm lên tầng ốc nhiên đằng hói cứ cả chỗ rùm và cả sàn hợp hiệp à. Mình dần mình nói là sợp hiệp à là cần mời đảm bày miên sàn hợp hiệp môn trầy mê đặc nóm cho ai dựa đặc nóm và tế đảm bày cả sàn hợp hiệp cứ đảm bày cả sàn hợp hiệp môn trầy mê đặc nóm cứ thật cả dục cho bạp dục tớ thư đồng nào cho ra cho hả nói dừng kịch bì thư đồng nào cho ra cho bà dương và thư đang bà phải nâng chít tập bì tập bì bình tập bình đầy mơ mơ ba phát phòng bồn dương cả phố đi nó bóng bồn cả phố châu luôn cà phê bằng cát là cà phê xanh để phê phải nữa hiểu ấy bóng bồn này dương thua ấy để ai thua được bán á vì để bóng bồn dương làm phê xanh là phê nhưng mình thật là một cô là mình thật là bạn thì vì ở thật là một cô là bạn là cái ảnh là bóng đại ca thì bóng đại ca xanh là phê nên bạn rồi bóng đại ca cùng mình đi đại ca cứ xanh là phê nên một cô cái nó bị ở trong bách và cái kia xóa bái cái bái là nó che một bóng ôn vô thật một côn luôn cứ thừa tâm hiếp bóng ôn ta tạm lấy bài trang bách rồi thôi trang vừa rồi họ nhẹ lần còn đồng bọn này hiếp dương chân đồng nai trăm phần nhưng mà một côn luôn mà phép ra họ dương thôi đồng nai và căn tam tăng ốc nè trong cầu ôi ngày nào mùi mì đọc loam nâng rồi có một côn để dương cổ cọt sờ sờ nó ăn dễ lịch thư đồng nai liền ta, ai lâu phụ dương cho đò ra thạch thò một núi, phụ dương nơi ai núi nơi bị nhẹ cày, à mày miếng chanh bị tia độc tá hình sầm bơn màu, nè, bọn đò vọt mũi nướng chanh bị nhẹ cày nướng chanh từ độ khai độ rạch tận nã kỳ đi, bữa nay phụ dương thử chip cắt lâu cơ che xương trái nhờ nhé, bong kêu sầm nắng, phụ thử cắt đò rạch nã kỳ đi thử chip cắt cơ che xương trái, lớp phu phí sĩ phan phục sĩ phan, nè, ô, cày mày đến lớp phu phục sĩ phan khui từ liền phu chạp chạp đi hơi nè. Cứ đam khai và mùi phụ dương thời tranh miệng cái cá nghe thật tập đẹp phù bong đà ra rồng nếu phụ phục sự phán bàn xe biệt ra hà sập phẩm buồn hay nó sập hiến đó miền tế miền biệt ra hà buồn nó nông tế mở ọt tế đi xe bóng khóc nhá và nãy bảo mơ nóng đi tru sập chống ọt xỉ vả cho tru sập phẩm phía miền xỉ vả miền hỏi nè an hay phụ dương truy bình dương một tháng cứ được biết ra tòa ca thì nhưng cho tòa ca đem đòn thời dương dương đi đặt cả đó sẽ không còn là cá kẹo còn là cá nữa trong dương đường thì dương pi dương ai biết ra hàng tầm buồn hay thả rót cứ chiêm mà cha thì phục một toàn nắng hay rót gì là bọc bộ đoạn nắng hay ta dương pra vị trí sáng na là mấy cà pia nở phục một toàn tờ thòm chiết phục một toàn thế cái đường vào một thoa này xây không biết ra hàng buồn nắng hay ta mà sản minh dương thì em cái cá đó sẽ tạm cả đấy đừng cá đó sẽ chia bỏ bọn nó bằng sổ hết nhưng chẳng bê đầy dương thì em bị thái nít cứ thì chơi kia ở với tất cả đó sẽ có ra bỏ bọn đó là cá ở với tất cả đó sẽ có nông bỏ bọn đó là cá hay bỏ bọn dương thì chơi kia ta mùi nát chứ vì thì lọ là mấy cá bia ở ban đầu trọc sản bạch chết không ai nà bằng ốc ôn dạng phải lạnh chúng đến xua bóng ôn mà rồi sản xuất ra môn rút đây có bông tế tạm đàn tuần chân phim xôm án để chung phục pram chung phục tì pram ông bì xê thạ kịch mê tra hà sắp pram bồn
Rốt trời đã xa cá bia bạ đi thàn, nâng to là dạ phiếp này phô cơ trọp thò mà chịt. Hồi trời chặt chạy ở miên, hay là ca chú bạc lúc nông ca cổ cổ. Miên chỉ ạ, à, đầy thlí, tức, ạ à cá, phô kẻ xá, bỏ bọn ê gô lô dí, rái, tham mập bốn, bền cát, nâng ủ mặn, thmó, nâng sách bông thmó, bây chớ nâng ăn ở phòng bây chớ bố bố, sát bây mà chà chết thôn thiên chôn lập phòng. Bông ổn, à vây, đài khiêm xôn chập, chú vay chiêu bì mẹ tra hà sơ phẩm bốn nào xâm khăn ní. Cứ ca chặt chạy nâng phô cơ trọp nâng cứ rọt trơ tại miên chia phai nạ ca. Bịa này chỉ bịa cho bạp ná, thờ miên chỉ phai nạ ca. Vì bố rõ ca đại dục nằm bọn nì mùi đã bà bà đã ôi tù tù phó. Thơ phai nạ ca đầm bây chìa riêp chom thá nè, đầm bọn ní bà ạ phì vọt. Đầm bọn ní ạ phì vọt đầm bây, rồi dạ bê khlầy. Thơ phai nạ ca ấy đầm bây rồi dạ bê vên thơ tờ riêp chom, thơ tờ tam cho bạp. Cứ chỉ bịa chỉ khlâm xa cho bạp chân hay bánh chỉ dân chỉ bố rốt. Miền ổng nai trong cả chỗ ruộng cả bia tam rồi dạy cả bà cả bà đăng bài bò ra hà sọp tam mì tra tam sắp bạm buồn chứ khiến xô mẹ bóng bốn bàn dạng hỏi ná chạp dục mì tra sam mì tra hà sắp bạm buồn ní đó xâm khăn cứ trong thà rọt thờ tài miền chia phèn cài bàn bà lúc nông cả cục rồn chẳng hay bạn chỉ rọt cả sam bà tiên bóng bốn chùi tạm đàn môn bê cầm lòng bê nâng cao bê ta rọt miền phèn cài phơ sọp tờ tám đầm nai ca nị tệ vị trí cho bạp hơi rư nâu mên tại rương môi tệ áo tệ chế rương này ca đại trong bà bà nơ thôn thiên thoa mà chiệt chẳng hãy bán chiệt ngay nếp của dân chạp dục chùm nói ở vầy tớ chìa ca đọc sài krau bà bọn tà lá ca hay vầy tớ chìa ca đọc sài krong bà bọn tụ lá ca đầm bấy chù ruộng ca bia thì nì thư ao mần trầy mê đọc ôm dô bái bởi trong bà bà thôn thiên thoa mà chiệt thờ miên phai nè ca, thờ thì nia đòl bà giáo chịt. Bông ồn, bông sư phi liền. Tớ à với tớ, hai thạc ca đọc sai krai bà bọn tà la ca, đàm bây ca bia bà giáo chịt. Bông ồn, ca đọc sai krai bà bọn tà la ca. Biết nâng ghi sạp thì tớ, bịa sở mạnh đi bảo vồn đàm bây ca phía bảo giáo chuyện ở lớp trong gì cũng bảo giáo chuyện tại sao lại chẳng hình phụ dồn bịa sở mạnh nâng bảo giáo chuyện nó cứ bảo giáo xa thiên nặng chứ phụ cổ trọp thòm chuyện phụ cổ trọp xe ra cách nâng phụ cổ trọp và bỏ thua đại bàn trá nó khốn nông miệt ra hàm vốn nâng á bằng dọc bằng dọc mà dùng. Bọn bọn bê đầy dương này dưới ông bì trọp xong bắt xa thiền nã nâng cứ bàn đáy đắp không biết ra hào xong bốn nâng bà ca nà miên ca lụa đồ lụa tật lụa đầy lụa phê lụa rai lụa phnom lụa phá sát lụa quát ả ram lụa xà la điên lụa mần tì bết lụa trọp xong bắt xa thiền nã lụa và thổ thiệt gà ram chỉ cái đồn tài dưỡng á này và thổ bồ ràn cái đồn tài cứ phụ dương ai đó sai krau bà bọn tổ là cả bàn ca đó sai krau bà bọn tổ là cả bọn bọn tôi nâng ca đó sai nông bà bọn tổ là cả hào thà ca đó sai krau bà bọn tổ là cả bà đoàn thiệt việc thà ca đó sai krau bà bọn tổ là cả miền đây đổi mà đấy ca đó sai cài bà phòn đà la cá cứ chỉ ca đó sai đại mình nơi không bà phòn đà la cá cứ tùy nâng không đó sai không phòn đà la cá tập hiệu tia ho còn nước môi chấm luôn đại vô tập đây vô phải chờ lại nôm sầm mặt bằng buồn để phơi non một tí bệt sala điên vợ đám vô mà tia ho tập hiệu chặt một nhà bán vô cả lưỡi nâng chó còn đây bằng hai tháng nâng hơi hai thạc ca đó sai cài bà phòn đà la cá còn đây bóng ôn phải giặt vô chờ lắm nhé ca đó sai đòi ông vừa phục là lùi ca đó sai đó ông vừa bỏ lưới cứ mình hai đặt ra đó sai cả bọn giả cái này không cho lầm à nó cứ đó ông vừa bỏ lưới
ang bạo phụ ca miên bạo miên phụ bằng ai miên nên để ca bằng ai đòi mình đã xa như cất ọt hào thả ca đó sẽ lấy cái bọn lá ca thì hay ca đó sẽ không bọn lá ca chẳng này bộ phụ ở lui ở miền tây thì nó hay là ca đó sẽ không bọn lá ca thì vấn đề thì tôi bóng ôn nhiều cho lắm rương ca đó sẽ kéo bọn lá ca cứ ao lui ở cả kia từ bạo phụ càng từ ở đấy này ca đó sẽ cái bọn lá ca miền tây thá cứ ca đó sẽ tam chấp vấn đề cứ phương nơi cái bọn lá ca nơi ta tạm bắt được cái này còn trái của nó mình thôi không đó là cả nè cho bạn á cả đó sai cả rau và con đó là cá cứ chỉ cả đó sai mình là không đó là cả con trai nơi đặt phơ tam bắp để bàn chạy trong số phiếu tự ho mùi vị bay bong nơi tự ho mà phải giảm tập bong bồn khi em xong lực ưu tự ho khá này cả đó sai cả rau và con đó là cá ưu tự ho cả đại dương miền rương đầy tli chẳng một tí hòn chẳng ngân à thà dân miên chùm lúc rừng đầy tli prom bà tôn nâng kì chẳng dân ai tờ rô khôm rư có dân tờ rô khôm nà bây ở khôm à chui đọc xài đọc chìa đầm nà ca này tệ vị trí thả tớ dân cua tờ rô thả bàn nà thiệt ưu tí hò kê rô nhà dân tờ rô xô rì gió đầy chẳng dân ai tờ chua thả bàn xô rì gió đầy đầm nà ca ai tè mình chôn propon tà la ca bài biết cứ hào tha ca đọc sai crowd propon tà la ca hơi hơi ca đọc sai crowd propon tà la ca có trở tại thưa sắp tam đầm la ca nâng mi tệ vị thì cứ mình nên tập bục rồi nuôi tệ ưu ti hó tờ khủng dân bây dân tờ khủng cứ bạn này tha bây dân rương chùm luộc rương đầy thư lý tình xoan kháng cứ thờ tình chơi cu phía kì chùm luộc tình xoan kháng nâng từ nị dây kia nó khum là mày khum ai đo được xa đi co đang tại mặt tại cái khum ai thôi bán khum nâng thôi cả đọt xài khum nâng thôi cả chặt chày nơi rừng nâng cứ hao tha cá đọt xài cào propon tà la cá thôi tam chụp bắp còn tại mình bán chồi từ propon tà la cá mình bột rồi lui mình tiếp xúc mình xôm rồi lốp mình có bắt đầm na cá nị tệ vị thị mình có bắt đầm na cá nị tệ vị thị thằng tham mày sẽ tích tha nhom miên nằm na chia nhom miên đôi miên cả từ số mê khum ở mê khum về đây nhom từ chụp chụp môi nâng nhẹ chật khang rừng đầy thì đó ngày là từ khum mà đong tiết sắp ta ở khum này dây là o can chương nhom rồi sao nhom miên ai sao buộc nhom buộc lui bạn thôi ai sao hết nâng mình hào thai chỉ cả đó trái cào bộ phận là cá thì dừng từ bao bì ở trong tha buộc rồi lui hơi trước khi ông tha ở đây để cho ai bên chợ từ bóng ôn bán thà cả đọc sai cầu propon tà la cá cứ dương prapra phía trên một phật cứ dương prapra sự thà bán ni tệ prạt tệ bạt chia sự thà bán đại an vật cả đọc sai cầu propon tụ la cá ưu ti ho khum ưu ti ho sôi gió đây ưu ti ho phum ưu ti ho sọc ưu ti ho khẹt cứ sơn tế chia sai bản đôi này cả an vật này cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả tại số mình sẽ tham men bộc rồi lui men từ sum rùa lại prau bịa bộc rồi lui men tha từ sum từ tai rồi coi tập đó là gì hay hào từ cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả thì chia cả bị chập để khi số mình sẽ riêng cả đọc sai cầu bỏ quan tụ là cả tha bao phần thế mui để miền ni tê rót phơi suối cả chơi rơ nấu cả đọc sai tạm bài cầu bỏ quan tụ là cả này cứ vì miền phía một mang hơi cứ mình ai cho tụ ban giật thì thoa lời của cả na bát tây muối để miên đi từ rót phơi sôi từ hơi nè na để miên ấm na nè na miên tức lôi nè na ai phục rồi lôi ban kia tập phục rồi lôi bát chân bây giờ đã sai cào phục bòn từ lá cá pi nè dương thằng kia cứ khó kia bát từ hơi vì ăn miên phiệp mà kia muối tôi lượng muối sầm lên muối cứ ăn miên phiệp mà kia thì chả bắp bắp nè bỏ buồn không đã chia sẻ nuốt bay chun bóng ổn một người cho cả đó sai cái nông bọc bọn là cá nó là bù sơ khón sầm nuốt thì mùi vì để miên ca lụ vọt lụ tập lụ đầy lụ bầy lụ rè bằng co đời công hôn ai cái chun cái đây đời đời bẩn đa phía kia ong ca ruột chẳng một tay phum khum một tay xô ra giao đây một tay nạc đó một tay tà la ca một tay nạc đó đại lụa tập lụa đầy lụa prey lụa plau lụa prasat lụa các ba nẻ ta này rôm cứ lụa to sầm mắt hoa chiết lụa trong sầm mắt lụa trong tuần lê bằng phai hết thao đại ngang sầm quan xa thiên đại chẳng lại
hay bình thọ mốt dương tứ đặc biệt bằng đấng từ sà là khúm từ sà là sóc từ sà là khẹt từ bằng đòi tam nâng mùi hạ các bạn ông ôn đã từ sà là khúm các bạn đặc biệt bằng đấng từ sà là khẹt sà là sóc rứ co đã từ mình ti đại cho bẹ quan nâng cho sà mát xa thiê thiê rồi nạ chẳng hạn ta ở ca đã bị bẩn đăng đăng bao tiêm tia nâng ca bia trọp sầm bát xa thì nạn ní hao tha chỉ ca đọc sai cầu bỏ quan độ là ca đại tế và bom ôn trời tha tế bom ôn trời tha tô đã sự ế tới tế tại bờ bom ôn trời tha men hơi đi hơi hao tha ca đọc sai cầu bỏ quan độ là ca bom ôn sơ sơ thả nhôm nâng riêng đăng từ một trầy khung một trầy sóc một trầy khét một trầy một tì cửa xuống nơi p đại miên ca lụa đồ drop sản bát xa thì nặng miên ca bầm plan hệ tha ra chả nào sản quan xa thì nặng bom ôn ai trái thác chùm sông sộ trệ bộ lị sần bom ôn chùm xua một đoàn tiền riêng dù nắc bom mè à máu bom sầm rật chui kia nắc bom ôn bệnh sứng ruột ni cứ chỉ khắc buồn sầm nua xua tha bà ca na biên ca bằng plan để trọp sầm bát chiết mình tha tức đây mình tha pray chưa ra cho là ca bà ya ca mình tha trọp sầm bát chỉ wat aram sa la riêng sa thi là nặng lâu sa thi là nặng pray và phnom pro wat là sa và sa các ba nẹt ta lặng hỡi dương đặc biệt bản đăng từ sa la khum một trai khum sang cắt từ sa la sọc một trai sọc một trai khẹt một ti cửa xuống tôi này vô đoạn tay cái đây tôi ủng bạn này vô đoạn tay tôi tê đoạn tay loại khác cả đấy cứ ta ở ca thua ca đông đỏ mấy ca bia phải giao xa thì nặng bẩm đi ai chào bàn thà chỉ ca đọc sai cả bỏ quan tổ là ca này là gì bọn ôn sai là tế cứ tô đã sở đề trọng khăn lắm tại bởi bọn ôn sai thả mền hỏi bọn ôn cua sở xe về sở xe thả nhung nâng châu luôn đặc biệt bằng đăng từ ai à nhà thua khùng sân cắt sọc khai mình tìm rồi xuống tìm sẽ ca cả nạ bọn đấy bà ca nạ đăng thả cho sầm bắt chiếc khám ai tới bàn lụn đồ tới bàn bằng plek bằng plan chàng sầm mất chàng cọng sầm mất chàng bát sầm mất chàng tuần lê bằng bùa bằng tuần lê sa tuần lê mê công tuần lê cam pi tuần lê bát sạ mê công lư cọng trọp sầm bát nôm trọp sầm bát thoa mày chiết ni ni đại chi rồi bỏ loạn đại cầm nát hai chi rồi bỏ phải chia bỏ loạn luôn để chúng lại thì bấy sông lại sổ chạy bộ lị kết về mình toàn tránh nè là bù sờ con sông sổ chạy bộ lị hài đằng hai bọn sầm đất đắng và đại tròn lại bọn đằng chúng còn phun mưa bọn đây là pu tập pu xiêm riệp cũng như một đoạn đoạn ngạn thì đi lại hỏi nào là bên đầu thì bùng mùng là lại đi và bùng chỉ long từ rô và chạy xung tay hỏi chủ đó là đoạn ngạn thì đi bọn xiêm sen rồng nè bọn sầm việt bọn bọn plong nếu mình plong cầm hua cả đó phải cả tập quan thật là cả ok chúng mặt xuống tí chúng ban để gì khẳng đàm hỏi ở đây bọn ôn chưa được làm xa vì bọn giác sầm ôn cả đã bịa bần đăng tiếng lại làm bây ca phía cho sầm mắt xa thì là nạ chẳng tức đây lương cho cả tiếng cho sầm mắt chiết nia nia cho sầm mắt rọt nia nia cứ hai thả cả đó sài cả bỏ quân đó là cả nơi bê nà đại dương đã bịa bần đăng từ tam một trầy khủng sầm cắt một trầy khét một trầy sọc nó đó của nạ bọn giác xin bị nâng tích đại mình ấy đi chập còn được bạn nhưng xong trăm an số phía xong trăm an bóng ôn sai ở bán pin nhẹ thiệt nè cái lù còn lù đi bởi bóng ôn chưa lọt phải tới hai đặc ca đó sẽ kéo bóng ôn là khác chuẩn buôn meta hao dầm bốn tí bộ dương chui chiết mạnh cắt nè bộ sổ sườn chấm đẹp xua lục ông chia sơ meta nhóm nâng riêng bắt đăng từ mình trầy không xứng cắt sọc thăng cỏng nông cả rần ấy miên cả lụa đố trọp sầm bắt xa thịa rần ạ cả đã bịa bắn đăng tiếng lái đại mình miên tờ la cá cứ chia cả đọc sài cao bà bọn tờ la cá nâng mình phân lòng cầm hùa cả đọc sài cao bà bọn tờ la cá cứ chia cả mình nâng nông bà bọn tờ la cá
là mà thế po tại vì có đọc oxy sai oh tình như chụp đọc chụp kia tình sân như bóng anh còn sai chà còn an tình như phải lập tình chắc tình như tình lại phải lập ở lè thế thì chà bạn và hai chữ bằng ôn đôi chia bằng sao luôn xâm nua rồi bọc nhóm tha bờ biển cả ruộng đồ bằng plain drop sầm bát xa thì nó nặng mình tha sầm bát bằng bùa rồi lê plei wat aram sala liên ở ta đó bát drop xa thì nặng là bát ruột hai bữa tối máu phụ dương từ đại bịa bẩn đằng từ sa la khum từ sa la sọc khai mình tí cái nào đoạn đấy nè à, từ bẩn đằng từ ta mình dạng một trầy thì rọt chia để dụ ăn trầy chiều bại dụ ăn trầy ta bịa bẩn đằng bẹp nâng hao thai chia cả đằng cao propon đó là ca đại được tê hai bữa sân bữa hao đặc chia cả đằng cao propon đó là ca bộ bộ phận tham mình mệt tí bộ phận sẽ tí tới bàn hai ta bớt đa tham vị chỉ cáp đăng nông chỉ cáp đăng cài bộ phận lá cá bộ phận sỏi thạch nhôm nhưng riêng bắt đăng từ ở nhà thua miền sở bà đặc khung sọc khai tí của xuống tí tây ca cả nào thấy nơi quê đã miền cáp bằng plan cho sở bát xa thế nạ đôi đã bán tranh không biết ra hà sầm buồn này hay chẳng lại thì bấy sổ trẻ phổ lý sổ phía chắp sầm nuôi bóng ăn bán đáy rồi phải chẳng mạnh bong xua nó còn đang chui về chạy tới nhá khai vô chập Bà miên cả đàn này này ca lựa chọn plan rồi có ca đồng lộp nào đây thì rồi có thôn thiên thoa mình chết máy hơi đã bịa bẩn đẳng từ đòn rồi có ca đằng từ đòn khôm ca đằng từ đòn sân cát sọc rồi có khai rồi có cròn từ nó nâng sầm nua thì mỗi xua ta ta ca đằng bạn đi cứ chia ca đằng cào propon ta là cá đại rồi tì chừng chùm lại đọc bảo bóng bốn ai trả lại thả chả hay có trả lại thả bạc bom cá tôm chừng cũng là bảo bóng cát có thả nhóm đừng cho ruộng và đăng từ à nhà thô không sừng cát đầm bấy cà pía trọp xa thiệt nạ để chỉ chùm lại bóng cát có chuộc chỉ mùi nâng sầm đùa và này ta chùm lại trời chỉ mùi nâng sầm đùa chưa bong là ra chốn bong phôn chân rùm phía xa xuyên tiết bong đã rất Cambodia bong ai chơi lời chung lời mùi tiết máu đồng bây bình chế chứ mùi năng sông đùa ai chơi lời đôi bong cả con bạn bình chế được có ai chơi lời tha ở tế được có chung lời mùi tiết nó cứ sông sổ trẻ bộ lị bong sườn ca đăng từ tháp anh tiệm rồi bắt gặp đăng là khiêm sung an ở trong trong lại dần bất đăng tờ ở nhà thô ở phùm khôm sọc khét cư chia bản đăng cao và bọn tà la cả nhé cầm nơi rộp bọn xô sơn cà phê đầm bay cà pia nơi trọp sầm bát để chia xa rộp bọn xa thiên nạ trọp sầm bát chết rư có trọp sầm bát thòm chết rư có trọp sầm bát chết nạ bọc bọn nào tàu tiết bọn cầm nhàn nè mình cầm lên ly thằng bán pi chấm lại hai bọn con chẳng hiểu biên phẩm đua thì bầy bọn cầm nhà mình cầm liền bọn sơ sơn mà miên ca lụa đô chuông đô drop sầm bạc ở xa thì nặng mình thao sầm mật mình thao đầy cục mình thao cả mình thao vọt à ram xa la riêng mình tì bệt mình tì cửa xuông tì cần lại tì chặt cá rồi bàn lụa đô đòi bà ca na cả đôi nhạc bà phật nông chỉ ai cái chôn cái đây chia một tay đoạt đấy rồi ông pơ bụng là lui cục sọp xa là phử bọn tóa mốc là chia phố hoát bà bịa đạp bịa bọn đăng có đăng tư đầm nàng riêng đăng tư sở mai chợ phật phía đăng tư sở mai chợ đoàn phía bọn bọn đăng tư mình nên đăng loạt thập phía thì đăng loạt thập phía bạn đăng quạt để thôi khóc đăng tư loạt thập phía bạn nên thay dương đăng ở quạt rồi để thôi ở dương ca đăng tư sở mai chợ phật phía tư sở mai chợ đoàn thập phía ta ca đăng bẹp nỉ đăng đam bay ca pia và giao xa thiên nạp bẹp nỉ hai thay chỉ ca đăng cầu bà quan tọa là ca đại được tì bọn bọn ca đại dương đăng từ đó ai nhà thua vui đây chỉ tầm năng riết ở bao nhiêu và bây ca pia bây giao xa thì nặng ta bằng đăng đi hao thai chìa ca đăng cra pro quan tổ la ca đại tỷ ca đó sai bẹp ni hao thai chìa ca đó sai cra pro quan tổ la ca đại tỷ bóng bố nãy sao chẳng mai thật tỷ cứ tô đã thấy tỷ
tại bộ bóng buồn sợi thả miền hỏi bóng buồn cua sợ thấy thả khá nhông riêng đăng từ đồng nang riêng tam khai thì mùi nửa mùi được bọc nhông chàng sẽ mặt chật phần suy đoàn phía đang bay ca bia bởi dòi xa thì ở nặng cứ cho sẽ mặt chiệt mình tha tức đây mình tha phê chú rai mình tha phúc nông bởi xa nghe nìa nơi bê để miền ca ca cùng lúc ca ca lao nơi ca cùng lúc đó cho sẽ mặt ở hoạt chàng đó chàng lái nụp và chẳng lại thì bây bọn môn trai thả sông rồi chạy bộ điện sau phía chắp xong nuôi thì bị cho ăn hay nó tôi bọn ôn cho mình ăn cũng đất tương lai nát để bọn ôn trai ở trong xong nuôi tiết nát để bọn ôn ở bên trên cùng đất bàn xong nuôi nít cứ khiêm xô mình chạy xong nuôi láng bình bá miền ca rồng lộp nơ thôn thiên thòm chiệt bà giáo xa thiên nạ mình tha tay chỉ đây vọt mình tha tay chỉ vọt ở ra mình tha tay chân đi bằng bùa sa mốt là bỏ đây nó không đây krom tức à cả chỉ đam lạ hơi thôi cá đăng từ đó sự tha ban ruột xạ phía ta ca đăng bài nít hào tha chỉ cá đăng krau propon tự la ca đại rư tì chấm lời được bỏ bóng vốn ai lời tháng cha rồi có bạn ní cứ chỉ cá và đăng tư cao propon ta là cả chấm lời tí pi ai lời thả tì chấm lời tì bom ổn chấm lời tí mũi tí pi còn mình ấy đài vấn đề tầm khăn như kế bao sai đặt tí thì đặt tí ban hời bao sai thì cha bát ớt sai cha ba tì xong chấm lời thử về bởi vì chắp cho hấp đi bộ ổn chân công sở xây trả bạc và bộ ổn dù sắp tha vị trí cả đăng rồi có cả đọc sai vì viết cao bộ ổn trở lại cá bộ ổn cú nạ sở xây thả nhông nhưng riêng bộ đăng từ đầm nàng riêng sở bỏ bụi dương chàng sở mạch cho bộ phí đoàn viết đảm bây ca biết cho sở mát xa thì nó lại chẳng ổn để chậm lại thì bấy xong sổ trẻ bộ lịch à lâu xong ở bong nàng bong xong nàng cha nhóm lực cho rôn bật đăng từ ở nhà thô miên xa mặt tự cách đầm bây cà phía xong bạch xa thì là nặng nế cứ chia cà bật đăng cao bà bôn tụ là cà bong số sớn bật đăng từ rốt xa phía nế hơi hào tha chia cà bật đăng cao bà bôn tụ là cà bong sườn bà miền ca chuỗi đô lụa rư có lụa nơ trọp sầm bát chiệt hơi đăng tờ đầm nàng rít rót sa phía bật sa phía ni hơi cứ chia bản đăng cào bỏ bòn tụ la cà rùm chỉ mối nâng cùng đặt rộp bà lục ông chia sổ mê ta phong đài tháng bà miền ca chuỗi đô trọp sầm bát rót cứ ca bật đăng tờ sa bán rót sa phía rư có đầm nàng rít ni hơi cứ chia ca bật đăng tờ cầu propon tụ la cả nè chẳng chụp ba loạt thì bay hơi chẳng hiểu sôm sôm nuôi thì bay chưa sôm nuôi trong cá chặt thân cá đó sải cầu propon tụ la cả bảo ổn á sôm nuôi su thả bà miên cá lụa tật cắt đầy cắt pre cắt rẻ sao mà tiền ở hai vợ à ram quạt tì ở bờ sát khăm ai miền ẩm phơ tôi chờ đặt đài bằng cát là đời công hôn ai khương cái đây đời phía kia một tay đoạt cái đây rứa còn phía kia na cả đời dương chia bỏ chia phù đoạt co chắp đau bằng ho chê bằng cho và mát ca tiên bay và hà cho bỏ căn ẩm phi tổ vơ sạc cam phiếp khóc chôn đàn lại nụ ta ni cứ chia ca đọc sài khai bỏ quan tổ la ca đài được tì dùng chê bằng cho dùng xây bằng tu dùng cho bằng căn dùng vay bằng ha bằng pi hay rằng nó cho quạt sơ xây cá bớt tiết bằng vốn luôn chọc lăn tức đây bây chơ rai lũ phụ nung lũ xa mất kích tí cắt ở hai dù dù miên phong rừng phong tuân xa mất ai na đang ốc lâu ạ cá còn lũ miên cắt phong cá đây ở hai vọt ả rám phụ chạy kinh nì mình tì cả xu mua chùm nguồn đánh chanh bị tì trong ở linh hay cả tà lá khát mua chùm nguồn đọa chanh bị tì trong ở linh lụa tích lụa tì đầm bây trọp xa mặt tọa luôn ở bơ phúc là lùi bình thân bình dọc bình tì hay dương có chạp đau chê bình cho sợi bình tu cho bạc căn ớt thở hô tà lá cá tí ớt thở hô tà lá cá tí còn tay chê bình cho bạc căn tiêm tia to va đời đời bà ra cụ bài con này ca bà hương xá
Tao ní cứ hào thả cá đọc lại cầu bà bọn đọa là cá đàn tì. Trong đó thì mùi bọn ôn trái thả mình mến tì. Ní cứ chỉ cá bà mạ. Trong đó thì bọn ôn trái thả bất mạ. Cứ chỉ cá đọc lại cầu bà bọn đọa là cá. Trong đó thì bấy trái thả sổ chệ bộ lị. Bong ôn chân nuông phía sáng chẳng trôi đo xùm nuông mùi tiết bong khiêng hòng bong sọt ở rôn rè khiêm xô mình chạy xùm nuông làng bình tháng bà miên ca rùm lộp chọc phần rư co bóng phai ngờ trọp xâm bạch chia xa thiên là nặng hơi miên ca chê bà tịch từ lưu cả đêm miên cả thổi khôi khát đó trong sản bát chiết tận ọt năng tí mùi tớ ní cư tí mùi ní cư chia ca bỏ mạp bà này ta tổng vơ tận ọt năng ạ cư chia ca bỏ mạp năng chùm lại tí mùi tí bi tha năng hai cư chia ca đọc sái khăn ông bỏ bọn tà là cả bây tha cư sống áo kết bị chà là ngã sổ chạy bộ lý tí môn sân được chứ nè chùm lại rồi bò bong chúng lại được bao lâu cú phóc chi pan thả tê để men kia cả đọc sai không bỏ bọn là cả nâng tê bong ôn sạc bây cỏ lạnh chúng lại được bỏ bóng thả tổng bơ chê bỏ mát nó bê đề khơi cả rùm lốp chọc lòn bóng phá nhờ trọng sân mát nâng cứ chia cả bỏ mát luôn tiên chúng lại được bỏ bóng kiên hộng. Thế bông bích cả nà, có tha cư chìa ca đọc sài cao bỏ bọn đó là cả. Bông bích cả nà chẳng, dương khơi nhìn mê đọc nó mà dụ đoàn bây khám ai lụi chiệt dương chê quạt này hơi cư chìa ca đọc sài cao bỏ bọn đó là cả. Bông sơ xê mà đoàn thiết bàn tế bông nà rất khám bồ đìa bông thường xua bông bích cả nà. Bê đã khơi nhìn chào vay khát lụi tật lụi đầy lụi bây lụi rai dương chê bình châu xây bình tu châu bà căn quạt bay bà hạ quạt. Nhi phút chìa ca đọc sài cao bỏ bọn đó là cả mến. Bọn bây giờ nga chui chai mùi bộ bọn ổn ở tí gọt chai hơi gọt tham mình bên chia cá đó sẽ kéo quan tà lá cá đấy bọn thay hẳn đi vui chì tu hộ bọt bạch châm vui chì tu bọt bò thì há kê vui chì tu vì bọn bên chia cá đó sẽ vì tôi chia bọn cá tu đi nè vui dương tập bà mát kê kì dương chia bà cháu kê dương miên phó tăng ở đây mình miên phó tăng ở đây bọn thay cá đại chương bò thì há kê kê chia xa thiên á cứ dương nó mình bên mình bọn thay mình trông tay mình bán đó sẽ kéo quan tà lá cá đấy dương bay rồi chia chọp tôi không tỏ la cả rồi mình tiết còn đây bộ cả na cứ hay là mình bộ mình đã chết mình vừa đồng đồng bạn tới trong thay là trong xuôi từng phí đừng để đại khai tham đang hái cứ đó sẽ không một quan chỉ cả đó sẽ kéo một quan tỏ la cả chẳng bất tiếc phải chạm một đoạn thiên máu ca chia mình cho một tray ca vay và hai cho và căn để dụ đoạn tray để pê để phụ quát phơi kho lụa tắc lụa đầy lụa pê lụa rải nữa cứ ca bờ hăng xả ro ru phiệp hăng xả nì nia và chăng đừng hay bộ khoát lụa chiết lụa tắc lụa đầy men rồi thì hỏi chẳng hay dương còn thì dây nó xây men nó biết mình tự xây liền đấy bong vùng theory stop up lư tê nó lỏ hơi stop mình lư bong cu vặn thòn đi cứ chỉ ca chê và mát mình mến chỉ ca đó sẽ kéo bọn tá ca bọn đây rồi chăm bọn bị cả nam mới sân rồi chăm bọn bị cả nam mới sân hay giờ cặp bông lụa mà tố cái đảo được xây máu rồi có stop mình lùa mình toán tại một hai đâu ta cá phiên chắc nhung sông sạp đá nhung sông an mà đo thiến nhung chập bàn đập tiệt gì đó đâu ra cái bong thì đá chơi nữa cho chơi nữa cho nhung bàn đã chơi còn bằng mứa bom ổn hảo ta ăn chưa lọ vậy tới hai đã đo cá đó dễ kéo một con lá cá chọp ấy màu đi của bông bự dưa lúc này dưa thả vậy tới hai đã cá đó sai rau và con lá cá hai đám mây cá phía phải giáo xa thiên nạn đám mây cá phía phải giáo chiết hả ý biển cá nó sẽ kéo bọn lá cá thằng Osata cọ đi cầm cho lắm năm một miền sơ đó mà kha chia vào mát ca xây mình tu ca trao bằng căn ca bay và hai kia về mà dương châu luôn và vẫn bảo cật đây kỳ lụa chiết kỳ lụa tập đây kỳ lụa bay lụa ra nó kỳ khó hay mà to ấy và tay dương chia cái dương không mà to thiệt à chiết cầm bán chuối cá phía về bay thì chia dương thật chạm đã không đã cho bảo lý thế ca chê bỏ mát cứ chê ca khóa sơ là thua hay thua ai muốn trây các bát chết bỏ lôi lôi chết bán chất chặt dương đã cũng đã trở vãi cháu và can dương đối với nè còn đây chúng nó rốt chắc bọn phải cả là nào mình khơi màu mình sao
biết ăn ăn đồ cái cảnh nó cũng mất. Bây đây dân khơi mình trời lụa rộp xâm bát xa thì là nạ cháu rộp lụa lụa rộp xâm bát xa thì là nạ cháu rộp cằn. Cứ chỉ cả đọc xa rai cả bọn tử là cả. Nơi thì mình tuần xa đạp bàn tình. Ở đây tôi bong rộp cái cháu nạ quạt tôi sổ chế bổ lý thầy. Mưa tôi sẽ làm toàn được thầy đi. Mình toàn hốt bài thế đấy. Mình toàn hốt bài đi cái đáng phịt. Lâu chúng kết tập bong ôn phía chan vô lại. นี่ล่ะการจีประมาทมันสิการดอกเสียเกี่ยวกับบอลตลาดการเนี่ยนะครับที่ปรุงมันนิยมเรียกการดอกเสียเกี่ยวกับบอลตลาดการคือจีการดอกเสียสอบตามฉบับเขียนฉบับอันตรายเขียนในนี้ก่อนในเวลาดอกเสียใครประปอนตลาดการโดยเฉพาะยื่นต่อโรมันไรภูมิคุมเราโคตรอยู่อันไรเราช่วยดอกเสียคืออันตรายคุ้มคนไทยมันไรจังอันนู้นเถิดฟื้นตามประปอนฉบับ dương tờ rô tầm năng đi xem cho bởi vì đó phía tờ đó sai văn đại thở đó sẽ tam văn bạc dương tờ rô bèm hạ sạch đó sai thầy thở thu trang bạc dương tờ rô công phong xa thoa một đứa nó sẽ hướng bất ăn hướng tờ lá ca hướng xây kê cô chô bò đầy chua rừng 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 một trây bò phương tiên là bạc phương tiên đầy cô chô bò mình là tù lắm cứ bất ăn tờ công phong xa thoa một đứa nhắn nắng hảo sạc cá nó sẽ khảo văn tờ lá ca văn đại xóa trang bạc đấy kia tờ hộ tờ lá ca bất ăn đi kia đăng công phong xa thoa một đứa hay dương tờ rô nhà xa là qua miền là bay chui chốt sai dương là bay ở rô ăn rạ cô mà dương phần đây dương mình như bị cháu đấy dương tờ rô bảy nắng có hai thằng cá nó sai đấy phần đây toàn hai thằng cá nó sai kéo bọn là cá thì có viên bị cháu kéo bọn là cá đấy bị cháu là bay ở nhà xa qua miền tờ xua thì mui nâng cho bài khai bài sọc để cho bẹ bọn đấy cho bài khai bài sọc phi để chụp chạy tôn hết đó chẳng biết thua miền cá nó sẽ kéo bọn là cá đấy đưa cho đường cả này đường plum tầm ai luôn tập áo dương ở bên tập đăng tập mặt tập nắng đi tập dương ở bên tập đăng vô ăn tay này cứ dương chập ra một hoa pin Facebook tới hay nhẹ xa qua miền tới chân vô ăn tay khơi thảo quá buồn tham ai đang đôi chia mình sọc chặt mình tục chặt chấm bua ca sầm đá chặt này ca cắt pre luôn tập áo như thế chân còn lo giải bàn này con đá mình tập la ca lo giải thế cứ vô ăn tay chỉ là lo giải thôi đấy hay thôi thôi tan cho cứ thời này anh ơi mau robot xa thế nào không ai mình nên bảo bốn ni hai đặc cá nó sẽ cao và là cả mến bò luôn mến tôm ông vo miếng sai thì hòn này nhưng ở màu đại hai phía nhưng sai đừng trôi thì cho cá nó sai không một con lá cá nó sai bẹp nát thứ ai cá phim rồi sao thì nặng chứ mong bốn lại trong cá phim rồi sao thì nặng riêng á riêng riêng phao một tay phun khum cho khai đi cái du rồi hỗ trợ dọn đấy riêng phao là mang đi rồi bao nhiêu từ dương ai vừa ở miền cá nó sai cao và bọn là cá bán chuột chơi bà mình chẳng tiếc hòa thôi mẹ bật khó tập đầy dương đi chưa rãi là bà dương bọn ả ram sẽ là riêng bà dương không chung ngày nay bông ôn ba này bông ôn riêng quay tới chỉ cả đất rãi cao bà bọn tà la ca ví dụ mình đấy bụi khi mình bị chạy nờ bình tuập nờ bà hai chì mong mùi và nành thả bà hai chì xàm sập này tì đầm bốn hơi nhằng xàm sập này tì mọc trong cơ rối nít bụi dương bà đón ụ tì hò đầm bây phùi dàng ná ở bàn vô làm bí đầm nợ ca này ca đọc sai cao propon tà la ca sai bởi dương nâng chơi chơi chăm phim cho ca đọc sai khốn nông propon tà la ca bình đoàn ở phương bạp nà dân thay ní bình chọc ca sai rọt thòm nguyên nằm về tra hà sơ bẩm buôn thay ní vì rụt biếp này ca pra propon tà la ca rụt biếp này ca ca bia tà lưu trọc xâm bạch rồi bỏ chết thay bộ khiêm thờ bần to đầm nào tầng một kiếp chân xôm gặp phải bằng cùng đi xôm chung riệp ly chúc nơi và tạ nạ kia đi.